السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملوا كور الناس ديال الدوزيام باكالوريا على موقع www.exomarof.com. اليوم غادي نشوفوا لا كونتينيتي دو ان فونكسيون او ان انترفال. شفنا لا كونتينيتي دو ان فونكسيون او ان بوان وشفنا الحالات لوكا كاملين. دابا نشوفوا الرومارك كيفاش اننا غادي نبرهنوا ان واحد الفونكسيون عندها كونتيني سو انترفال، يعني إذا كان كالكيلوش كنبقاو نعطيو جمل بسيطة صافي. الو اشنو كيكون عندنا توت فونكسيون بولينوميال اي كونتيني سور ار، يعني الا عطاك البرو فونكسيون بولينوم اون ديكتومون كتقول له انها كونتيني سور ار. الو نديرو بيت اكزومبل. الو اكزومبل اون اف دو اكس ايغال اكس او كاري بلس 4 اكس بلس 7 سي اون فونكسيون بولينوم دونك اي كونتيني سور ار. الا قال لك أدرو اتدي لا كونتينيتي دو لا فونكسيون سويفون اون مار ان كيستيون بحال هكا بروميير مونتري مونتري هكا مونتري كو اف اي كونتيني كونتيني سور اي انتروال بغيتو نقول حنا زيرو بلوس لانفيني سي بيان. Alors, je vais vous donner un exemple si simplement qu'un expo. Alors, je vais vous donner un expo. Alors, je vais vous montrer un f continue. Fait l'intervalle 0 plus 0 plus l'infini. On a un expo, on a a f i i fonction fonction polynôme. Alors là, il y a une fonction qui est fonction fonction polynôme. Bon, c'est bien. Il est une fonction polynôme, alors il y a f i continue sur R. Sur R. Alors, il y a une fonction polynôme, il y a f continue sur R. C'est bien. Au cas où il y a R si égale le moins l'infini et plus l'infini. C'est bien. Alors, donc, et l'intervalle est atteint, 0 plus l'infini, on clique, et déminant R. Alors, puis maintenant, l'intervalle déminant R, F continue sur R, et alors, F, et continue sur R. Sur 0 plus l'infini. C'est bien. Alors, l'exemple là, n'est-ce pas la fonction polynôme. Alors, un chouffou, la fonction tania, ou il y a la fonction rationnelle. La fonction rationnelle, ou il y a fait qu'on est là, polynôme, la polynôme. Exemple. Alors, نديرو بيتيت اكزومبل بحال قلنا اكس او كاري بلس 2 اكس بلس 1 كما كان نديرو هنا شي حاجه بسيطه اكس موان 1 صافي. الوغ كنعرفو ان هاد الفونكسيون هادي كونتيني سوغ لا دومين دو ديفينيسيون ديالها سي بيان. الوغ غادي نقولك بحال هكا هكا تمرين مونتخي كو اف اي كونتيني sur un goulot n'a chez intervalle et qu'on il est anyway et il y a d'autres continue sur l'intervalle un goulot n'a pas plus l'infini exemple ça fait comme ça plus l'infini. Alors un jour d'accord un jour le hell un boulot on a af et fonction une fonction et une fonction malade fonction elle dit c'est en fonction rationnelle et continue sur la domaine définition. Je connais la domaine définition dit de f il y a r moins 1 ça fait rare. راه عندنا كيفاش كنمونطريو ان نحسبو الدومين ديفينيسيون ديال فونكسيون راسيونيل، يعني كنديرو اكس ناقص واحد كتخالف الصفر، يعني اكس كتخالف الصفر، يعني اكس الى جبنا ناقص واحد لهنا تولي اكس كتخالف الواحد،
يعني هنا ار مجموعة تعريف هي ار من 1 لانفينيتي بلس 1 في جميع الاعداد الا ذاك الواحد لانه بوسيبل تكون واحد على صفر يعني صافي سيغ كونتيني سيغ ار موان 1 صافي ار موان 1 اي اون ا الانترفال اللي عطينا 5 بلس لانفيني فانها انه كينتمي كما كنشوفو في المجال ار موان دونك اف اي كونتيني سيغ اي كونتيني سيغ المجال اللي عطينا 5 بلس لانفيني الوغ نكملو الكور ديالنا نحيو هادشي سي سامبلومون باش اننا نبينو انها كونتيني سيغ واحد الانترفال صافي كيكونو جمل بسيط داكشي كيكون بسيط بزاف الوغ لا فونكسيون لو شوف حيت شوف الجدر حتى هي راه كونتيني سيغ لا دومين ديفينيسيون صافي بحال جدر اكس راه اكس دومين ديال هاد ديفينيسيون ديالها هو ار بلوس سيغ ار بلوس يعني كيما شتي جدر فانها كونتيني sur la domaine de définition de la. Ça fait soit u et v deux fonctions continues sur i. Il y en a u ou v juste fonction. Au jugement continue sur quoi l'intervalle neuf le majeur i. Ça fait la fonction. Il est je mène un juge fonction. Ou elle est continue sur. Ou elle est continue. Je mène un ou la darbener un. La qui bra la fonction les djina. Fait une a continue sur i. Après, la fonction u, ux, v, x est continue sur i. C'est-à-dire, il y a 4 questions. Ou elle est qui rassade v de x est la machine. C'est-à-dire, v. V de x, c'est x appartenant appartient à i. Ça fait. Alors, on dit l'exemple. Il y a qui fait un brano. Alors, on dit la madache. Ça fait. On dit l'exemple. Alors, on a f de x. F de x égale exemple x au carré plus 5x plus 1 okay. On dit que c'est juge j de x. Juge j de x. Montrer, étudier, ou l'on étudier, odos, étudier la continuité en. 1 plus l'infini. Ça fait, en dorso, on continue à faire le mesure 1 plus l'infini. Alors, on a pause, les macarons, on a pause. On fera quoi? On va dire que U est le mieux. U de x égale x au carré plus 5x plus 1. Ça fait, et polynôme, qui me carafou en aller, c'est un polynôme. Ça fait. Polynôme donc fainha continue donc alors fainha continue sur donc fainha il continue d'accord on continue sur r c'est bien et quand on continue sur r donc fainha r continue sur on dit tout le monde fainha continue sur 1 plus l'infini ok on dit on va dire 1 plus l'infini d'imna r. Enfin. Alors, on a bien la force qu'elle continue sur un majeur. Et on a bien la U continue sur I. D'abord, on a bien la U. J de X. J de X, on a fait qu'elle continue. Et on a. Et on a A. V de X. J de X. Juge, c'est constante. Et on est constante continue sur R. On continue sur R, on d'abord fait J de X qui n'a continue sur R plus. Et continue sur R plus. R plus. Ça fait. Et il y a des continues sur R plus. Donc, c'est pour le cas, continue. Qui n'a continue sur. Attends, on directement sur 1 plus l'infini. Car, elle est. لان هذا 1 بلس لانفيني ضمن r بلس صافي لان هذه كونتيني في r بلس وهذا 1 بلس لانفيني راه ضمن r بلس دونك راه هذه كونتيني سيغ 1 بلس لانفيني الوغ لقينا هذه كونتيني سيغ هذا
sur 1 plus l'infini, ou qu'ina e continue sur l'infini. Mais elle, ou qu'elle est telle ça. Elle dit, binina continue sur i, ou elle dit, v continue sur i. Rassana binu, elle n'a pas tout x appartenant à i. Une v de x qui attrape 0. Yanni, elle x a dit. Elle x a dit, exemple. Pour tout x qui est une famille, elle a 1 plus l'infini. صافي يعني اي رقم خدينا 1 2 3 4 5 6 7 حتى بلس لانفيني واش درنا عوضنا فيديو اكس هنا عوضنا فيديو 1 فيديو 2 فيديو 3 حتى فيديو بلس غنعوضو خاصو ما يعطينا الصفر صافي غنعوضو هنايا خاصو ما يعطينا الصفر صافي هذه هي الفكره اش كنكتبو هنايا الوغ هذه بين قوسين هذه اش كنكتبو هنايا كنكتبو ان ا في 2 الى جينا نعوضو هنا فراها الى جينا نعوضو في دو زيرو في دو زيرو هاد الحالة تحت هذا فراها هاهي في دو اكس كتساوي جوج جي دو اكس حالة وحدة باش كتساوي صفر الى كانت هاد اكس هادي كتساوي صفر الى كانت اكس كتساوي صفر فان جوج في جي دو زيرو كتساوي لنا زيرو يعني كتساوي لنا زيرو يعني حنا ما خاصهاش تساوي زيرو ولكن هاد الزيرو هذا راه ما كينتميش للمجال صافي اي زيرو ما كيتعملهاش لهذا المجال اللي بغينا صافي حنا يعني ان اي رقم عوضتيه من واحد حتى بلوس لانفيني في هذا في واحد في جوج في ثلاثه امبوسيبل يعطيك صفر صافي الوغ كتبو هكا الوغ اي دو اكس مقسومه على في دو اكس اي كونتيني سور ان بلوس لانفيني سي بيان الوغ نتمنى انكم حطوا موفق في الدراسه ديالكم نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي سي سامبلومون الوغ كيما كتشوفوا غير جمله كنحطوهم الوغ نتلاقاو في درس جديد ان شاء الله.